KKCA Matipung Sanchom Amei atum pen pherangke amei along pen APHLC Bikram Hanse aphan lamvoi kipipon. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 28 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA Matipung angkang Sanchom Amei atum pen pherangke amei kephapon. Pherangke amei along APHLC J I Kathar aro along kacherapdun Bikram Hanse lapen Rensing Rongphar alanglitum banghini aphan Karbi Kurusar Chingrum Amei Matipung Sanchom Amei atum pen Karbi anim aphan manpeng kipi thekthe lapen manpeng kipi thekthe Karbi anim aputhak kalili kalanglang kipudun aputhak klardak pen lamthe kachevoidun. KKCA atum Karbi aron barim kangthim kaparengverji aphan arnisi nata sangjoi kedojoi pu ave. Kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e. Rongker ahemtun, kuru ahemtun, chojun ahemtun, haihui kapachingthurji pu akemang pen pu athepi en pensi arongtin aruptin alongritinsi KKCA tiripi aphan birta kipidam lote KKCA kesengponphit titi anpinlo. Non hejonglang Arkoi achiklo niphai 18 arni sitame bang 1500 sose armu pachingrum pen KKCA Langlokso havar amei sengponsi rat ameipi padoponlo. La-anchot kalisi Arkoi niphai 25 arni sitame KKCA Matipung Sanchom Amei sengponsi rat chingrum ameipi padoponlo. KKCA penta un-an ke honghari arat pen chingrumbomsi rat ameipi un-an ke padoponbomlo. Lapen alongtin along sitame Doctor Tuliram Ronghang, CEM KAAC akehai aphan sitame KKCA arat ameipi along chophaponverlo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai sitame aphongtin KKCA ameipi kepadopon along chetongdunverlo. Laso ajok APHLC J I Kathar aparty along klemrappet ari asangho atum abang aning kesok aning keho pen ason ason alam social media achatai along amena Facebook page along tokjir pen horbong arnam kipuji pute hem angtar abong pen nangji pusi akehai Bikram Hanse sitame post lo. Lapen APHLC klembangphu Rensing Rongphar sitame rat aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang Matipung arat aphan kachinghon thekdunlongsi aning keso pen saijokje amena Facebook page along post dun hamlo. Manpeng kedo akehai Doctor Tuliram Ronghang KAAC aning keme pen Matipung rong hithi arong arat aphan Rongker ase karkli ahut kitun kedang ason amung kenangsot aphan mate joike joivanji aphan balting 6 nos, water tank 500 liters 2 nos, kerahi kethe 2 nos, langbong 6 nos, chamus 10 nos, phole kethe 2 nos, gamla thepo 2 nos, jok 10 nos, ingchin achamus 2 nos pitekanglo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang ke party ane kepathe penle KKCA amei along kedun ta kali. Mena anim kachinghon pensi KKCA amei along kedun puta rat atum pensi chethanpon. Lahai KKCA atum keklem kedam kemesen ajoksi APHLC J I Kathar aparty atum kelangdun un-e puta pini pherangke amei along pen karjupon pado. Lapen KKCA atum pen ke badu aparty aphan ta kelang selet ave pusi lamthe chepaklangponlo. Lapen Karbi anim aputhak kachiputot tedetji aphan kachiningripon padolo. Lapen APHLC atum mei along ke hem angtar abong pen tong rat ameipi along bong arnam kipu puma puta karjupon pado. Tangte angton pen pherangke amei kepadopon along alamthe le arju-iktha. Pini non het jong ilitum akuru polo lata, sekarkli akurusar lo, lasi alangli non het kaningje alam abang ke ahok lo. Lasi arnisi 25 arni nelitum nim aputhak nelitum ladak mei kedo. Lasi nelitum labangso amei aphan ke ahok lote ma nelitum a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta nelitum phalo, pente chief guest phalo. Lasi labangso amei kepadopon labang ke ason kaprek nelitum padoponpe. Lasi lake kurusar alam lok si kachethan, pente labangso along ke ajat a-political alam ta nelitum puponpe, le kopane Congress alam ta nelitum hoponpe, BJP alam ta hoponpe, konane ASDC ta ho, CPML ta ho, lapente kaprek kaprek a-political asong alam ta nelitum hoponpe. Lasi ladak ilitum akurusar, mate ilitum akurupo Welson Tisso alangli nim keklem nelitum komantu pen alone alangli keklem ajir dingkluilo, labangso keklem keme angthek kethekdun long. Lasi lake ahokpet choklim pensi alangli keklempon. Lasi nelitum ta kethekdun long pen nelitum vangsi alangli along chingki chethan chingvai pensi nelitum labangso amei kebi. Lasi labangso amei along alanglitum kurupo atum pen nelitum aphan ladak Rongker Rong-ok ahin ta phule phukok, kopine nelitum akadure dolang pusonsi nelitum chethan chimum ponlo. Si alangli ahin pen to ajat sita lahai hui kelong thekji ma keriji avarsai pulo tangte chethan chingkidet pen lo tangte lahai abostu kelong un-eji alam ave pusi alangli ningje pon pen nelitum aphan nangvanpilo. Lasi labangso nangvanpi pen ajok pu Nijang anat akehai Bikram Hanse pusi pu alangli keningje, ladak amei along bongkrok arnam kipu, ma along along abongkrok arnam kipu, lahai hui ke hem angtar, barithe abong mate vo volok ase abongkrok abong, lahai hui pensi bongkrok arnam kipu nangji pu lahai abang ke kali. Non het jong ilitum akorte lo, lapu ilitum a, nelitum a-secretary lo, alangli Longki Phangcho, alangli kaningje dam te lake ahok alam lo. Hem angtar abong pulo tangte lake ilitum hem alongsi do-i, arahet do-i abong, kebi-ang abongkrok kene a-um doji, haladaksi biverji. Lapente hala ke-en longle, hala alongsi ke-en dam, kepapho dam pulote lake kethok kejirji ahutsi lake papho longchotji, bak-ot longchotji. La pirthe along kepon nangji, kopine thengpi thengso along, mate kopine kacheman kachepeng along, kopine adam asar along, kopine lapuson nane nihu choparju along, ma rong asar aphan choparju along puke halaso hem angtar abongkrok kepon un-e lake. Apotsi abong mei pensi ponsi manpeng chipiji. Lasi non ta labangso ari 25 arni amei ahut ta kadokave kachevan ta hem angtar abong kali. Lasi hem angtar abong jongsi kepapho dam pen ladak jongsi horhan kethai pen bongkrok arnam kachipu pulote itum lake thokvek nangpo. Lasi hala bongkrok arnam kipuji ahut nane mei along, nane sar choparju along, nane adam asar along, nane nihuso nihu kachiri along kepon pulote lake hala abang chokchedetpo. Lasi pon masi longle. Lake ladak vo jon abong, vo jon apharman ahem angtar abong belek doji, peng Hemphu karkli ahut abongkrok belek doji, lapente arnam kethe barithe bari-e aphan kapanong abong belek doji. Halabangso kethok ahutsi halabangso abong ke-en dam chotchotji. Pachingvui an ta longle. Lapusonsi kedo. Lasi akehai Bikram Hanse alangli APHLC alongsi klembang tahai, mate nim ta alangli ke thekser tahai, pente alangli kopine aron barim tahai lo mene, mate Christian tahai lo mene, alangli dhorom abang neli lapu-an chinidamde, seta ladak social media pen hisap lo, la Facebook along haihui nelitum ketheklong pensi nelitum labangso lam klar nelitum kachipi. Lasi mo non aphi sita lapuson abang ke alangli ningjejedet si kemeji. Pente la konane akerahi, kopi Sintex ta ho, jak ta ho, lahai keron pon pusita, lake nanglitum jongjung pen le ron sita rat atum ke nelitum kali akaprek atum sita dengpo. Mane Congress I asor le kopine alanglitum lason lason alam kachethan kave kajure ason pen dokoklo pule alanglitum pi pajir pon sita halatum ta dengpo. Lasi asongtin atum le pi pajir sita lake dengponpo, non ta kurupo atum bang lahai hui alam chethan pajirmi pen nelitum along nangchetongdunsi lapu tangte ison soni ahormu ke nelitum vanpo. Lasi halaso arni le chepajirlo nangpo masi alangli pen nangpajirlo. Lasi laso kepajir along lason nangkaningjedun nangpo abang ke nelitum a secretary president pen chenglok la pirthe amei atum so-arlo kedo-an atum sita labang ke ningduk asonsi nelitum chepaklanglo, imik thiyak proof an do alangli kaningje. Lasi lapu-an pensi mo non aphi ningjejedet nangji, lapente lason abang ke chipudun toktedet nangji, lapulo tangte nim abang ta lake virtokpo mate avedetpo lason kechipudun abang ke. Lasi alangli pini pen anpar ke alangliphan ta ningjejedet nangpo, laso alam ke pusi neli ahin pen la-an pensi lam parik cheklo, kardom. Alangli Bikram Hanse abang ke APHLC along tong keklemlo ne pine sitame dak Facebook along theklonglo. Apotsi alangli lahai Facebook along kachipost pine laso theklonglo lasi. Laso abongkrok kipu abang ke, arnam kipu abang ke hem angtar abongkrok si en nangji pusi alangli kipu, labangso abongkrok pensi arnam pu nangji pusi kipu. Sitame nelitum ke hem angtar abongkrok ke lake mei meeting pen along ke kiponji abongkrok kali lake. Arnam aphansi nelitum ke ardom bibeji hala. Hala kadokave ke-ot abongkrok belek lo. Hala ke bong mei si puja lo. Si alangliphan akaprek ason neli pudam ason ave, alangli ta inut rat chari abang pulo ke alangli ta kethek ser kere ser abang. Lasi lahai abang ke alangli nangjong munthat thede nangji pulo. Alangli lahai nim along ke nangklem kali, alangli nim si keklem aning hang pulote nim klem ven lo. Lahai along ke chiyok thap thede nang. Nelitum chokche lele along do pusitame lake le te vang pensi nangpakeng nangpo. Chethan chimung nangpo. Tame lapu Facebook along kipi thap tangho. O konane ne paklang thap tangho, lason abang kalidet nangji pusi neli pen ke jong lang. Lason nangkejongdun pulo tangte nelitum ta ning duklo. Alanglitum aphansi nelitum akhalo bidi sori nangpidunpo pusi. Ta non ke lapuson nangkarbokdun abang ke chok-ik-e pusi neli ahin pen ke pudamlo. Lapen nelitum madu aparty aphan ta nelitum sorsarse pente pudamde. BJP party aphan ta pupe, APHLC aphan ta pupe, Congress I aphan ta pupe, song do-an aphan ta nelitum patiponpe, nelitum ke la mena nim aphansi nelitum ke klemvet, lasi nelitum kuru kolak atum kachingrum-ik ke lahelo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi nanglitum aphan pachini cholo, lapen media atum aphan kephai nangkok ke lahelo. Lasi pu neli aphi alangli ning sangho kehai ta dolang, alangli le neli kethan kele kechok damde kele la damde do-an seta alangli ako pathan theng nang. Kardom. Isi alam, nangli Bikram Hanse comment seta. Nim keklem mate dhormo keklem abangphu ma labang ke alangliphan arju nangkokpo. Sitame nelitum halabangso arni letho sitame nelitum ke Karbi Kurusar Chingrum Amei, nelitum Karbi atum choklem chodam mate ho pirthe plangrap pen sitame nelitum ta choarpi chiphojo labangso aron do lapen arnam arnisi. Lahai ke nelitum ke kelong. Neli pini la press along neli kaningje kangtung alam abang ke, arnisi nelitum dak Sanchot malong CM atum aphan chophai-iklo, laso along nelitum aphan kanghon pen phule phukok nangpi-iklo. Laso along alangli Rensing Rongphar abang nangkejongdun-ik ke, keduk ong pusi lahai pensi alanglitum chopha-iklo ajat pu alam nangkepu-ik ke lake ahok kali, athema nelitum ahok, nelitum Rongker Rong-ok along ke kasu phule harlung kedorde do. Lahai ke alanglitum nangkipi lake thang kahingno thang kesung ave ba kejuno ave, athema monit aphan kerap lake keme alam, lasi nanglitum ason ta jongsi nangrap thek pulo tangte lason nangkipi ke nanglitum aphan ta ansose anong jumeji. Lapen laso along nangkipudun abang ke nanglitum kechokche thektik, kesung along nangkerapdun abang ke lake nanglitum mesen alam, lasi lason nangkipudun abang ke nelitum ning oipik ning dukpik, lasi mo aphi mo angno seta lason Rongker Rong-ok along nangkerapdun lahai alam abang ke nanglitum kaprek kaprek alam pen lahai kipudam abang ke nangne, lasi laso alam abang ke nanglitum ington-iksi, alangli nangkipudun pusita lake chokche thektiklo, lasi pini pen ke nelitum laso alam arjulong jokplot te ning samjinji pusi alangliphan pulo. Kardom.